Mabigbig ti barangay Bulbulala Lapas kas Lumwiving Village. Gaputa kaadwan kadagiti residente ti lugar panagabel ti pagbiaganda. Maysa dituyen ni Rowelin. Kalaksidan ti 5 tawen a panagabel. Awan sabalin a panggedan na. Maysa isuna kadagiti 20 a Lumwivers a naipayan ti skills training on sewing wenno ti panagdait adjaya ti Department of Trade and Industry. Para po pagkakitaan din po, hindi lang pag-aabel. Pwede rin pong kikita rin po pag nagtutong magtahi. Yung kita po, dagdag din po sa pangangailangan po. Itisidong ti shared service facilities wenno SSF program kadwa ti TESDA ken PGA kalaksidan ti libre at training adaan makinarya kas iti edging machine, zigzag machine ken dual sewing machine nga aramaten dagiti trainees. Babaen iti skills training, ma-enhance ti kabailan ken livelihood opportunities dagiti local Ilocano artisan. Di President TV per Association man Biflacan Elpasi so dati nagkitan dagiti mayat mga training so tapno anda kadpadayid dagiti araramid nga abelen man. Ta matulungan dagiti Lumwivers ken giti mayat nga dait. Kasi di pinakabagyo da ma'am na naawan dagiti mamakina da ma'am. So nga dagito nga makina ma'am, ti na-provide kanya da tapno makatulong kanya da ma'am. Maisuro kadagiti trainees ti panagrukod ti bagi, panagaramid ti pattern, stroke ti panagdaitan ken da dumapay. Tur kita facing ti bado ting ti pinangikabit no sino ti yun na dami. Ito da mga dati nga agigigit ti makina nalakad mga isuro ma'am. Kargita kwa alang nadalos pa lang teramida, isorsorok pa lang no kasano ti stroke na. At dameten sumagmamano a vest, Filipiniana, palda ken polo analpas dagiti trainees. Agpaot ti training ti 5 aldaw ken aglepas intun Sabado. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.